Ацы къуыри парламенты депутаттӕ Уалыты Роза, Касаты Таймураз ӕмӕ Тедеты Нонна фембӕлдысты Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы цӕрджытимӕ. Адӕм ӕрбамбырд сты райдзасты ӕмӕ хӕрзарӕзт бӕстыхаймӕ. Уый у хъӕуы клуб, кӕцы арӕзт ӕрцыд ногӕй. Хъӕуон цардуӕвӕг проблемон фарстытӕ сты ӕнӕргъӕвгӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ депутатты раз ӕргомыдысты сӕ домындзинӕдтӕ. Нырмӕ дӕр тыхстдзинад цы фарстыты ӕвзӕрстой, уыдон сын цыдысты цадӕггай скъуыддзаг. Ӕз алхатт дӕр, алы ран дӕр журы новтӕ. Хъорнис ӕмӕ Дменисӕй фылдӕр адӕм никуы баззади. Хъӕу, я имею в виду хъӕу. Мӕ уый тыххӕй стыр бузныг. Амӕй размӕ куы рцыдтӕн, раджы рцыдтӕн, ам зиан уыди, махӕн дӕр цыдӕр стыр бон. Мӕ уым лӕппутӕ, ус дзӕбӕх лӕппутӕ мӕ хъаст кодтой мӕ, зӕгъгӕ, махӕн афтӕ у, мӕ нын ничи хъусдары мӕ Евӕд куыддӕр афтӕ хъуыды кодтон, ӕри ма мӕ бон цы у, уый сын баххуыс кӕнӕм. Афтӕ ма куы журут, уый ӕз никуы журын афтӕ. Иу депутатӕн йӕ бон уыйбӕрц чи зоны журын нӕу, чи зоны уыйбӕрц лӕгъстӕ дӕр йӕ бон нӕу, чи зоны бахатын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уӕ хъуыддӕгтӕ гыццыл размӕ райдыдтой цӕуын. Мӕ уый уже хорз у. Сабырӕй цы саразой, уый хъӕлӕбойӕ ӕмӕ йедӕй бустӕтӕй нӕ сырӕзид. Алы хъуыддагӕн дӕр ис саразӕн. Алы жуаппӕн дӕр, алы фарстайӕн дӕр жуапп кӕнджини. Фӕлӕ мах куы райдайӕм афтӕ йед кӕнын, уый афтӕ у мӕ уый афтӕ у, иуӕй хатт вӕййы афтӕ мӕ президенты йонг дӕр нӕ хъӕуы хъуыддаг уарзын, ма афтӕмӕй сырӕзы. Мӕнӕ ерын ӕз афтӕ зӕгъын, зӕгъгӕ, фӕндагыл куы рацыдыстӕм, хӕхуызӕ фӕндагон уыди, бахизӕнтӕ афтӕ уыдысты, архайынчын. Иу амонд мӕччегӕн уыни, ӕмӕ Гӕбӕраты фырт слӕууыди Знауыры хистӕрӕй. Уый размӕ никуы бахаудтӕн, Знауыры чи уыди хистӕр, фӕлӕ мӕнӕ херын йӕ шуры дом фхӕрыны хуызӕн у. Цыдӕриддӕр фарстайӕмӕй бахатын байдауын. Алхатт дӕр Кӕд ӕй иууылдӕр ночы розы, уӕддӕр ӕй сорозы, ӕмӕ джысыдӕр куы сорозой, уӕд уже розы ныммойна, уӕхи къухы дӕр бирӕ и, уӕхи бон дӕр бирӕ у. Ӕз мӕнӕ жоры бын йӕ хорзӕх уӕд, ӕз уыцы йедмӕ куы скастӕн, уӕд загътон, ахуызӕн адӕм сӕрасырон, ходон диссӕгтӕ сараздзысты, сӕхи сӕ къухӕй сӕ алцыдӕр, мӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ӕз уӕдӕн тынг бус. Уалыты Роза ӕрӕнхъӕц куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ проблемӕтӕм хъусдард здӕхт куыд республикӕйы разамынад, афтӕ районы администрацийы рдыгӕй дӕр. Хъӕумӕ цыд асфальт фӕндаг, фӕлӕ ӕрцыд дзӕллаг уавӕрмӕ. Уый у ныртӕккӕ лӕгъз, фӕлӕ асфальт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нал ис. Цӕрджытӕ бахатыдысты, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕй фӕндагыл фӕстӕмӕ асфальты цъар сывӕрдӕуа. Скъола ис фӕндаджы былыл ӕмӕ рыг тынг тыхсын кӕны ахуыргӕнинӕгты дӕр ӕмӕ йӕ дымгӕ хӕссы хъӕумӕ дӕр. Мӕнӕ хом, мӕнӕ хордге Орисӕй бекъон, мӕнӕ мидис асфальтфӕндаг, ма асфальтфӕндаг, хурвӕндаг, асфальтфӕндаг сорозӕн ис, фӕлӕ асфальтфӕндаг йӕ хурвӕндаг дорозыс. Ӕм нӕ школайӕм дӕр мӕ рыгыбын кӕнӕм иугӕр Хотя бы я иу гыццыл участок сосолт кӕн, шӕмӕй нӕм рыг бошо, аузон нӕ сывӕтӕ рыгыбын мо кӕнгӕ, то бурӕй фестой. Уӕртӕ ӕрбахизӕны уӕ обелискӕми ӕз ӕхсӕвӕй бонӕй мӕ хъуыдыйы хауи. Куыд хуыздӕр у мӕ куыд сырӕзин афтӕ, мӕ йӕ хуыз бӕзза. Нӕуын бӕззы обелиск ӕппындӕр, куы зӕгъун мӕ амӕй фылдӕр агипшитӕ хӕсты нӕ уыди, сас ссыди, мӕ сас маджы рыздӕхти, ницы бынтондӕр. Мӕ уый тыххӕй гӕнӕн уӕвгӕйӕ цыдӕриддӕр ис гӕнӕн. Ерын ма хъусы скъолайы, нӕ бон ницуал у. Хуыцауы фӕрцы уын сырӕзти тынг дзӕбӕх хӕзар. Скъола. Хъӕуы куы уаид фаг сывӕллӕттӕ, мӕ цӕмӕй фаг сывӕллӕттӕ уай, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ рӕвдауат уӕ сывӕллӕтты мӕ уын сӕуой ацы скъоламӕ тынг цъус сывӕллӕттӕ сӕ Хъорнисы скъола. Хъӕуон царды иууыл сӕйрагдӕр сты дон ӕмӕ фӕндӕгтӕ. Цӕрджытӕ ацы проблемӕйыл дзырдтой иумиагӕй. Уымӕй дарддӕр ма хъӕумӕ ӕрбазилӕны нӕй нысӕнттӕ, уазджытӕ сӕм куы фӕцӕуы, уӕд Знауырмӕ адзӕгъӕл вӕййынц. Мӕнӕ лӕппуйӕн йе мод фӕзиан, ме мзӕзгӕ уазджытӕ ӕрбацыдис, мӕ хъорис кӕм уыдис, уый нӕ зыдтой, мӕ Знауыры ныммидӕг сты. Мӕ цӕстӕй Знауырӕй фӕстӕмӕ раздӕхтой, мӕ сӕр барвыстой уырдӕм, алы хатт аскъуыддзаг кӕнӕм ӕви. Трафарет ныффыссой мӕ уӕлӕмӕ хъорис стрелка бакӕнай, уый зынӕй гӕнӕн. 46 лет без факустуй. Ман не содун ди 59 лет я соростом мох. Ма хагдарун кустун уш растад. Ума ма школой даро кустун ма помощник айда шофера. Мана я дай фаса мана земле персени не кол дюже содун на меня роз ма соростой мусорду. Маз ма хаг ма машина ла шаг ма мана корни шеросан дун. Ма шолда қодрохун. Хавчи мусор қоттауна нис истаме сорос на хофне канам косу. Ben Turkish sol xotla ben Qavsa xada musor college, chia college. ვიდარ ვაკავკო ვაჩუგო კანატონ დარყავერ მოშენი მენნა იგანა უშიყავკოგან ზაღან მავლი ამუსორუმ მოკოლო ონიგანა უშიყოთ ყოტაკ ხოტობო ხომა გარაჟი ბომბორა ო ერენ ოლ ხაჟორროს ოლ ყავდა რურნოს ვარან მაზენ ქოლა როსტა ბომბო ნაჯ ბირასი ვახტო მაჯ ვარჯსტა ნაჯ ვატტა რორო ნას ვარჯსტა ომა ომად ნაითხაჟურ დაყავკოგ ჩიუ მუსორჩი ქოლე აი ყომა ბომბორომა დავაი ფეფსარ მეკანო დასიხოგემა მოკოლო უმუსო Дзырд ма цыд фӕсфӕдты хъӕутыл дӕр, уыдон бынтон тыхст уавӕры сты. Баззад ма дзы ацӕргӕ ӕмӕ сты ӕвӕгӕсӕг. Сӕ бон нӕу нӕдӕр дон хӕссын ӕмӕ нӕдӕр суг ласын. Депутат Уалыты Роза ма Хъорнисы хъӕуы фембӕлды фӕстӕ бабӕрӕг кодта Шанхайы микрорайон дӕр. Плодопитомникы территорийыл уӕвӕг бирӕ фатерон хӕдзӕртты цӕрджытӕ хъаст кодтой сӕ фӕндаджы уавӕры тыххӕй. Шанхайы фӕндӕгтӕ аразгӕ ацы территори нӕ бахауд проектмӕ ӕмӕ бахъуыд уый тыххӕй уӕлӕмхас фӕрӕзтӕ агурын. Сӕ депутат Уалыты Розайы уылты цӕрджытӕ дзырдтой сӕ проблемӕйыл. Ныр корпусты хсӕнты ӕвӕрд ӕрцыд асфальт ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты раздӕры батальоны территоримӕ цӕуы лӕгъз фӕндаг. Цӕрджытӕ ӕнӕразыйӕ баззадысты фӕндаг асфальтгӕнджытӕй. Уыдон сӕ брон ныууагътой сӕ фӕстӕ ӕмӕ уый аххосагӕн къӕвдабон цӕттӕ ныббады уынгты. Бахизӕнтӕ дӕр нал ис сӕ цӕхӕрадӕттӕ ӕмӕ гаражтӕм. Йедзаг кӕнынц сӕ хӕдзӕртты ныккӕндтӕ дӕр. Синкъартӕ, дуртӕ, йеддӕмӕ ибон ӕртӕусы зӕронд ус ахаудта ӕмӕ ахӕм ныццагътай. Ме туг фӕсыди. Ибон зонын ибон хумысыдыстӕм мӕнӕ Валера чи Леван дӕр загъта, мӕ Бибилов Валера загъта, махта мӕ нӕ нӕ мӕ цинерын таккан дӕршы дӕртӕй. Нӕм ӕрбашауджысты нӕ мӕнгӕй саразысты. Шывы загътой, хавшы еттер саражи. Разӕй сарӕзтой. Фӕндаг нӕ виохтӕ кӕуи хорз у, асфальт хорз у, фӕлӕ хӕзӕрттӕ ис аккӕн, хӕзӕрттӕм сау иуылдӕр дон. Сараджыстӕм дом, мӕнӕ лотоктӕ саразини, лотоктӕ. Фӕлӕ хафтӕмӕй хафтӕ взӕруагӕй куы баззайы хашы фӕндаг, уӕд зӕй нӕ зонын, куыд у дженисуи. Фӕндаджы уавӕры тыххӕй ма тынг тыхстысты 11-ӕм сывӕллӕтты цӕхӕрадоны кусджытӕ. Уыдысты рыджы бын, ныр уыдонӕн дӕр бӕрӕг сӕ уавӕр фенцондӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зындзинӕдтӕ нын уыди. Уый тыххӕй ма машинӕтӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд-иу рыг сыстади, сывӕллӕттӕ уынутӕй бахуыдта кӕрты вӕййын байдончы хорз кӕрт у. Ракодтам цӕттӕмӕ, фӕлӕ фӕндагы тыххӕй машинӕтӕ дыууӕрдӕм кодтой ӕмӕ-иу рыг сыстади, сывӕллон уыди тынг зын. Мӕнӕ нӕ ерын кӕй сцорыстой, кӕй нын ӕй срӕсугъд кодтой, уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъӕм. Уалыты Роза Сергейы чызгӕн, депутат, Шанхай депутат, кӕсы тынг бирӕ тых радта, хайон фӕндаг арӕзт ӕрцӕуа. Ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ерын хуыздӕр рацӕуынц ӕддӕмӕ, фӕхъазынц, фезгъорынц ӕддӕмӕ дӕр бирӕ хатт алидзын байдыд, фӕлӕ ма нын ис иу проблемӕ, ӕмӕ хъуамӕ зӕгъӕм, ардӕм сывӕллӕттӕ колледжы байдон, уӕд кӕд искӕнӕ нӕ нын гыццыл лежачий полицейский кӕй хонынц, ай нын саразой ахизӕны, цӕмӕй мах дӕр сабыр нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ колледжы. Сывӕллӕтты цӕхӕрадоны алфӕмбылай ӕмбондӕн ӕддейӕ нӕу хӕрзарӕзт, уымӕ гӕсгӕ уагдоны гӕс бахатыд, цӕмӕй уымӕ дӕр ӕркастӕуа. Уалыты Роза ацы микрорайон раздӕрау ӕдзӕллаг уавӕры кӕй нал баййӕфта, уымӕй баззад райгондӕй. Зӕгъгӕ, цӕрджыты проблемӕйы фӕдыл кӕмӕдӕриддӕр бахатыд, уыдон сӕхи равдыстой активонӕй. Шанхайы уыди тынг ӕвзӕр фӕндаг. Мӕджис сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Мӕ ахуызӕн бынаты куыд хъуамӕ уыдаид ахуызӕн цъыфтӕ мӕ къуыппытӕ мӕ зыхъхъытӕ фӕндаг. Проблемӕ у мӕ хъӕуы кусын. Мӕ ӕз куыддӕр башыдтӕн президентмӕ. Мӕ йын загътон, зӕгъгӕ, зын Анатолий Ильич, хафт-хафт ӕмӕ фӕндаг у, мӕ йыл тынг журынч, уӕлӕ плодопитомникы сӕрджытӕ дӕр ӕмӕ детский сады кусджытӕ дӕр, родительтӕ дӕр, иуылдӕр архайынч, цӕмӕй сӕ фӕндаг уа хорз, ялварс уыди мусорӕй езаг, раст у, ӕвӕццӕгӕн афтӕ ӕнхъӕлдтой, зӕгъгӕ, ам мӕнӕ зӕгъӕл бынат у, мӕ мусор дӕр аппаза. Мӕ мӕм Анатолий Ильич тынг лӕмбынӕг ӕрхъуыста, мӕнӕ тынг мын баххуыс кодта хӕссы уайтагъд поручениетӕ радта алкӕмӕн дӕр, чи йӕ хъуамӕ сарӕзтаид куыдзы. Мӕ йӕ куыд уынӕм, афтӕ фӕндаг сырӕзти тынг аив, тынг рӕсугъд, ялварс дӕр ын саразысты. Уӕлӕ уӕлӕмӕ дӕр фӕндаг уыртӕ Жорджис йӕ хорзӕх нӕ тӕудмӕ хӕссы фарстайы мидӕг. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Анатолий Ильичы хъуыддаг уыди иу дӕр ӕви йӕ сарӕзта фӕндаг. Цы хъӕндзинӕдтӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕн уыд бынат кусджыты рдыгӕй, уыдонмӕ ӕркӕсынӕй Уалыты Роза дарддӕр дӕр ныфс бавӕрдта. Ӕрӕджы нӕ республикӕмӕ кусӕгон балцы ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстон-Аланийы массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Уыдон фӕуазӕг сты паддзахадон университетмӕ, федтой паддзахадон драмон театры ног бӕстыхай ӕмӕ национ музей. Хицау фембӕлд сын уыд национ политикӕ, ахуырад, зонад, дин ӕмӕ информацион фӕрӕзты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юраимӕ дӕр. Политик Риси офтӕ мистмӕ дзӕбӕхӕй сӕрутмӕ ахӕм хорз адӕм куы федта, уӕд-иу бацин кодта, афтӕ хорз адӕм, мӕ цӕстытӕ уӕлдай байдзаг сты, уымӕ Уӕрӕсейы Мӕнӕн ирмӕ сӕстӕвӕндӕй байзаг сты, мӕ афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕмӕ хӕуысы сӕстытӕ мах кӕрӕдзиундӕй куы нӕ изӕр кӕнӕм, уӕд кӕнӕ афтидӕй баззайдзысты, кӕнӕ та сӕ исчи бацахсдзӕни. Мӕ фӕлтау искӕй фӕлтау нӕхиуӕт мӕхсӕвӕй бонӕй кӕрӕй Стыр бузныг ӕз Фембӕлды рӕстӕджы банысангонд ӕрцыд нӕ паддзахады периодикон мыхуыр Цӕгат Ирыстоны кӕй нӕ истӕуы, уый тыххӕй. Зӕгъгӕ, арӕхдӕр фембӕлдтытӕ аразын хъӕуы газеты редактортӕ ӕмӕ журналисттӕн. Уый бирӕбӕрцӕй фӕахъаз уаид иумиаг фӕлтӕрддзинад дих кӕнынӕн. Иу аз фембӕлдыстӕм кӕнӕ Ирыстоны лӕсӕгат фарсинӕ хостӕ хуссарварс. Ӕмӕ-иу кӕд бӕстӕмӕ фӕлдӕхтам, ӕмӕ-иу бӕстӕ хъуыддӕгтӕ дӕр наскъуыддзаг кодтам, уӕддӕр нӕ адӕмтӕ кодтой, мӕ хъуыды кодтой, мӕнӕ тас адӕм кӕрӕдзи фарсмӕ сты, мӕн ас адӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц, мӕн ас адӕм мӕ кӕрӕдзи хъӕрхъуысы. Ерыдӕм куы нӕ уа. Сисам еры мӕнӕ нӕ чингуытӕ, мӕнӕ ардӕм ибонты Марина зӕгъгӕ нӕ фӕхудтини, конференцийы мӕ Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕндтӕ ссыдысты. Мӕ куы федтой, мӕ ном нӕ уагъд чингуыты Андрей. Уӕд дис, мӕ дам ацы чингуытӕ мах уды хосау куы Мӕнӕ нӕхи уагъд чингуытӕ, мӕ дисы, адон дам мах, мӕ дам мах ӕрнесты. Мах дӕр тынг цымыдис кӕнӕм Хуссар Ирыстоны фарстатыл ӕмӕ хъыгагӕн ӕрмӕстдӕр сӕ кӕсӕм интернеты. Сайт байгом кӕнӕм, ӕмӕ афтӕмӕй сайты кӕсӕм газеттӕ. Уымӕ гӕсгӕ Зоя йӕхӕдӕг ӕвдисӕн, Зояимӕ телефонӕй дӕр дзырдтам, цӕмӕй уал ацы фарст банывыл кӕнӕм. Ирыстоны дыууӕ хайы мыхуыры рацӕуы ахӕм чингуытӕ, кӕцытӕ стыр цымыдисимӕ кӕсиккой чиныгкӕсджытӕ, фӕлӕ хъыгагӕн, уыдон дӕр фылдӕр хатт кӕрӕдзимӕ нӕ фӕхӕццӕ вӕййынц. Рӕстдзинады куы райдыдтон кусын, уӕд-иу ӕдзухдӕр ды куыд зӕгъыс, афтӕ-иу ме мкусджытӕ дзырдтой. Мӕнӕ-иу арӕх Хурзӕринимӕ фембӕлдыстӕм терминты растфыссынады тыххӕй. Ӕмӕ-иу уыцы фарстатыл куы дзырдтой, уӕд-иу сын кӕдфӕнды дӕр афтӕ загътон: табуафси, сымах мын ӕрмӕстдӕр зӕгъут, мӕнӕ баныхас кодтам, мӕнӕ нын уыдзӕнис фембӕлд, кӕнӕ махуырдӕм ацӕудзыстӕм, кӕнӕ уыдонардӕм ӕрцӕудзыстӕм, ӕрмӕстдӕр мын афтӕ зӕгъут, цы хъӕуа, уыдон бацӕттӕ кӕндзынӕн. Фӕлӕ цӕмӕндӕр-иу къуылымпы кодта. Ӕниу та уыцы ӕмгуыстуат кӕй бакъуылымпы и, уымӕн дӕр бӕлвырд аххосӕгтӕ ис. Ӕмӕ ӕз абон зӕгъын стыр бузныг Хуссар Ирыстоны разамындӕн дӕр, стӕй Цӕгат Ирыстоны разамындӕн дӕр, ахӕм уавӕртӕ нын чи скодта. Ӕмӕ мӕнӕ абоны мадзал уый ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццагмӕ фӕстаг нӕу, ам стӕм дыккаг хатт. Ӕмӕ ма нын ис ноджыдӕр бирӕ цыдӕр мадзалтӕ. Ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, ныр амӕй фӕстӕмӕ нын кӕй уыдзӕнис уавӕр арӕхдӕр ӕмбӕлынмӕ ӕмӕ ахӕм ӕмгуыстуат нын кӕй уыдзӕнис дыууӕ Ирӕн, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Иумиаг информацион тыгъдад саразын уыд иууыл сӕйрагдӕр хъуыды. Уӕд дыууӕ Ирыстоны хсӕн интеграцион процесс цӕуид рӕвдздӕр ӕмӕ гъӕдджындӕр. Ацы темӕйы фӕдыл ма цӕгаттаг журналисттимӕ ӕрдзырдӕуыд тымбыл фынджы фӕлгӕтты дӕр.